Y si la verdadera fuerza no fuera la que grita, sino la que permanece en silencio. Vivimos en un mundo que premia el ruido, el que responde más rápido, el que se defiende más fuerte, el que demuestra más. Pero hay una verdad incómoda. La dignidad no necesita anunciarse, no exige atención, no compite, no suplica, simplemente permanece. Y cuando aprendes a vivir desde ella, tu vida cambia sin hacer escándalo. La dignidad no es orgullo, no es superioridad, es coherencia interna, es actuar alineado contigo mismo, incluso cuando nadie está mirando. Hoy descubrirás 7 razones estoicas por las que la dignidad, aunque silenciosa, transforma tu vida. 1. Dignidad te protege del impulso. El impulso es una tormenta. Llega rápido, habla fuerte, exige reacción. La dignidad es una estatua bajo la lluvia. No se mueve ante cada gota, no responde a cada provocación. Cuando alguien te falta al respeto, cuando la crítica te alcanza, cuando el ego quiere defenderse, la dignidad susurra, respira. No todo merece respuesta, no todo merece energía. Recuerda esto, la reacción es un ruido, la dignidad es dirección. 2. La dignidad te devuelve el control. Solo controlas una cosa, tus decisiones. Cuando gritas para probar tu valor, cuando discutes para ganar, cuando te justificas constantemente, estás entregando tu paz. La dignidad es cerrar una puerta en silencio, sin golpe, sin drama. Quien conoce su valor no negocia su calma. 3. La dignidad fortalece tu identidad. Imagina un espejo. Cada vez que reaccionas con impulso, el espejo se empaña. Cada vez que eliges coherencia, el espejo se limpia. La dignidad es vivir de forma que puedas mirarte sin vergüenza. No perfecta, pero honesta. No necesitas aprobación cuando tienes claridad. 4. La dignidad te libera del aplauso. El aplauso es efímero. Hoy te eleva, mañana te abandona. Quien vive buscando reconocimiento, vive emocionalmente dependiente. La dignidad es como un faro. No cambia su luz porque alguien la admire, ni la apaga porque alguien la cuestione. Cuando actúas desde coherencia, el aplauso deja de ser necesidad. 5. La dignidad te enseña a poner límites. Hay momentos donde hablar es necesario, pero no desde la ira, desde la claridad. Poner límites no es agresión, es respeto propio. La dignidad no discute para imponerse, se retira cuando es necesario. Elegir irte de una conversación tóxica, elegir no explicar tu camino a quien no lo respeta, elegir no responder a provocaciones, eso no es debilidad, es fuerza tranquila. 6. La dignidad reduce el caos emocional. Cuando reaccionas constantemente, tu mente vive en guerra. El silencio estratégico cambia todo. El silencio no es vacío, es poder contenido. Es una pausa que evita errores. Es un espacio que protege tu claridad. En medio de una tormenta emocional, la dignidad es el ancla. No detiene el viento, pero evita que pierdas dirección. 7. La dignidad transforma tu entorno. Las personas pueden no notar tu esfuerzo inmediato, pero perciben tu estabilidad. La dignidad impone respeto sin exigirlo, inspira sin imponer. Cuando no participas en el drama pierde fuerza. Cuando no compites por atención, la atención cambia de significado. La dignidad no busca protagonismo, pero inevitablemente genera presencia. Si estas reflexiones despiertan algo en ti, si buscas más calma que ruido, puedes quedarte. Este espacio es para entrenar la mente, sin gritar, sin competir, solo creciendo con intención. La dignidad se entrena cada día. Cuando alguien te provoque, espera 5 segundos antes de responder. Si sientes necesidad de justificarte, pregúntate si realmente debes hacerlo. Cuando te critiquen, evalúa con calma. Si hay verdad, aprende. Si no la hay, suelta. No necesitas ganar cada discusión. Necesitas conservar tu paz. La dignidad es un músculo.
se fortalece cada vez que eliges coherencia sobre impulso. En una era donde el ruido parece poder, la dignidad parece invisible, pero lo invisible construye. No es quien grita más fuerte quien transforma su vida, es quien aprende a mantenerse firme sin hacer ruido. Y cuando eliges dignidad, todo cambia en silencio.